Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera saudara-saudara sekalian. Alhamdulillah, syukur berjumpa lagi kita di channel saya, channel Malaysian Respond, yang serba sederhana dan spontan ini saudara-saudara ya. Nah, pada kali ini tuan-tuan, saya tidak akan menyentuh tentang topik-topik tertentu. Tapi topik saya pada kali ini adalah berkisar tentang channel ini sendiri, tentang diri saya sendiri. Oke tuan-tuan, pada beberapa hari kebelakangan ini, tepatnya dalam 4 atau 3 hari ini, saya merasakan jumlah subscribe per day yang saya perolehi tiba-tiba menurun, mengalami pengurangan. Tidak terlalu drastik tapi terasa kurangnya. Tapi dari segi tontonan saya perhatikan sangat-sangat drastik penurunannya. Jadi saya mula tertanya-tanya, adakah konten yang saya berikan sudah kurang kualitinya, sudah kurang mantap? Adakah isi-isi yang saya berikan, ide-ide yang saya berikan sudah kurang bernas? Atau adakah penampilan saya sendiri sudah terlampau teruk? Tapi tuan-tuan, apabila saya lihat respon daripada komen-komen saudara-saudara saya yang setia mengikuti saya, mereka katakan biasa-biasa saja, malah makin mantap. Jadi saya merasakan ada hal yang tidak kena. Dan pertanyaan saya ini tuan-tuan, tanda tanya ini terjawab pada hari ini. Apabila saya memperolehi 2 WhatsApp daripada 2 orang rakan yang berbeza, serta 1 komen, dan secara direct ini saya boleh buka nama beliau karena beliau komen di ruangan YouTube saya, yaitu saudara Devon Larat. Apabila mereka bertiga menyatakan bahawa saudara, channel ini sekarang sudah semakin sulit, sudah semakin sukar untuk kita tonton kerana pihak YouTube telah meng-hide, membenam ataupun orang sahabat cakap kasih tapuk ini channel. Kenapakah hal ini terjadi? Jadi secara amnya, menurut rakan-rakan saya tadi, ini kerana ada pihak yang melaporkannya. Jadi saya telah menulis satu email, bukan menulis, telah menghantar satu email kepada pihak YouTube. Dan Alhamdulillah setelah 2 jam YouTube membalas email tersebut dan menyatakan memang sah. Terdapat 146 laporan. Dengan 37 daripada laporan tersebut dilakukan secara bersama. Kemudian ada 12 lagi laporan yang juga dilakukan secara bersama. Jadi nampak bahawa laporan tersebut laporan yang telah dirancang. Mungkin diorang pakat-pakat, patak-patak mau melaporkan. Okey, tidak jadi masalah tentang hal itu tuan-tuannya. Tapi di pihak saya, apakah efeknya dan apakah tindakan yang boleh saya buat, nanti kita akan bincangkan. Kepada pihak yang melaporkan, terima kasih. Kenapa saya ucapkan terima kasih? Kerana dari segi moral menunjukkan saya telah berjaya. Saya telah berjaya mencuit hati anda, saya telah berjaya membuka mentaliti anda, dan saya telah berjaya menempelak anda bahawa anda berada di pihak yang bacul dan pengecut. Kerana jika ada di antara konten saya yang saudara-saudara rasakan tidak benar, tidak wajar, tidak patut, silakan komen. Kita boleh komen, berbalas komen secara gentleman. Kepada rakan-rakan yang belum saya balas komennya, bukan sebab tidak sempat. Kadang-kadang di YouTube bila kita review komen tersebut, dia tidak nampak. Ya, ada notification, tapi apabila kita maju untuk membalas komen tersebut, tidak terbalas. Itu saja alasannya. Bukan alasan, itu saja sebabnya. Jadi, kepada rakan-rakan yang pernah berkomen-komen secara panas dengan saya dulu, tidak payah buat sikap seperti ini. Jom, gentleman. You are Sabahan, I'm Sabahan. Kita sama-sama Sabahan. Kita sama-sama Sabahan. Tidak ada istilah original, tidak original. Kita sama-sama Sabahan. Jadi, jom kita berbuat seperti seorang anak lelaki, anak jantan Sabah. Kita berkomen sama-sama. Tidak puas hati komen, kita boleh berhubung, berjumpa. Cara ini lebih wajar. Okey. Tak payahlah kita terlalu emosi. Itu satunya tuan-tuan. Kedua, kalau kita lihat channel saya tuan-tuan, channel saya kamu carilah di mana-mana. Tidak ada yang sesimpel ini tuan-tuan. Saya tidak ada model apa-apa. Modal saya cuma kereta, kadang-kadang pakai headset, pakai baju, itu saja. Tapi saya ada satu modal lain tuan-tuan yang saya tanamkan, yaitu kebenaran. Idea yang saya sampaikan adalah kebenaran tuan-tuan. Channel saya berbeza dengan channel yang lain. Pengeditan, penampilan mungkin tidak hebat. Tapi paling tidak channel saya jujur. Kerana saya tidak merecycle, saya tidak mengitar semula idea orang lain. Mungkin saya ambil tapi saya akan bahas dan saya olah semula menurut persepsi saya. Ya, itu kelebihan channel saya. Channel yang lain saya tidak memburuk-burukkan channel orang tuan-tuan, tapi seperti kalian sudah maklum, ada channel yang tajuknya bukan main gempak lagi. Perkataan menggemparkan, perkataan mengejutkan, perkataan kontroversi, semua perkataan yang hebat-hebat. Tapi apabila kita tonton channel tersebut, ternyata isinya hampir. Ya, mereka mengambil berita yang buta-buta ditulis oleh wartawan. Sebenarnya hal ini boleh dilapor juga. Ini salah satu unsur plagiat. Tapi tidak apa, hak masing-masing untuk mentafsir. Mungkin ada orang yang fikirannya cukup ringan untuk menerima hal seperti tersebut. Mereka tidak boleh menampung hal-hal yang berat seperti yang saya coba sampaikan. Jadi tuan-tuan, kenapa channel saya sampai dilapor? Puncanya cuma satu. Ini adalah kerana ada percambahan idea atau pendapat. Mungkin idea yang saya sampaikan tidak selari dengan mentality, tidak selari dengan ideologi, tidak selari dengan keinginan orang-orang yang melaporkan saya tersebut. Tapi apabila saya perhatikan satu persatu video saya yang ngetop,
salah satu video yang paling teratas sekali adalah video tentang Nemui. Apabila Nemui dilaporkan oleh pemuda Parti Perikatan Nasional, saya bikin satu video. Dan Alhamdulillah video tersebut telah melebihi 33.000 tontonan. Channel sekecil ini ada tontonan seperti itu, Alhamdulillah. Tapi apabila saya perhatikan, tidak ada satu pun nama yang melaporkan dari 146 itu tadi datang daripada channel, daripada konten tersebut. Jadi saya lihat video yang lain. Ada video yang mempunyai tontonan 8.000, 9.000, 4.000. Jadi saya perhatikan, dari situlah kebanyakan orang yang berbalas komen dengan saya, di situlah kebanyakannya yang menjadi tali barut yang melaporkan hal ini tadi. Jadi tuan-tuan, ayo kita bahas satu persatu. Kalau boleh lah, tapi kalau saya lupa, saya mohon maaf. Kita perhatikan video mana yang paling kontroversi. Apabila saya nyatakan lagu original Sabahan itu lagu resis, ramai yang tidak setuju. Of course mereka tidak setuju karena lagu tersebut mereka yang cetuskan. Of course mereka tidak terasa sebab mereka pihak yang menunjukkan. Yang terasa kami pihak yang ditujukan. Mereka tidak tahu lagu itu dicipta berdasarkan ilham dan konsep. Mereka tidak tahu konsep lagu itu apa. Mereka tidak tahu motif lagu itu apa. Dan kita yang merasakan ini, kita terasa. Jadi apabila saya utarakan hal tersebut, mereka tidak terima. Di video itu saya paling banyak dilaporkan, tuan-tuan. Kemudian video yang kedua, apabila saya membuat satu konten mengenai pemimpin resis di negeri Sabah, Datuk Jeffrey Kitingan. Hal ini benar. Jeffrey Kitingan memang seorang yang resis. Kalau ada orang yang berani menafikan dia tidak resis, pembohong besar. Mereka cakap Datuk Jeffrey Kitingan bla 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 bla. Kami ingat kami tidak faham bahasa kerajaan dusun. Apabila Datuk Jeffrey Kitingan dan pemimpin STAR berkempen di mana-mana tempat dia berkempen dulu semasa PRN, semua ucapannya adalah ucapan tai, ucapan resis. Saya boleh buktikan. Tapi tetap juga para penyokongnya menyatakan pemimpin mereka tidak resis. Apabila saya membuat konten-konten yang mau menaikkan semangat suku etnik saya, suku etnik Bajau Suluk, ada pihak yang tidak puas hati. Anehnya orang Suluk dan Bajau pun ada yang tidak puas hati. Ada yang cakap etnik ini tidak boleh disatukan. Itu kita tolak tepi ide seperti itu, tuan-tuan. Dalam area senario globalisasi sekarang ini, orang berpusu-pusu untuk menyatukan hal-hal yang baik. Hal yang tidak wajar tidak perlu disatukan, Tapi tuan-tuan, apabila saya mengajak suku etnik di Sabah untuk bersatu tanpa mengira suku kaum, video itu pun dilaporkan. Sedangkan video itu bernas. Sedangkan itu ide yang baik. Kita lupakan rasisme. Apabila saya menyatakan tentang sejarah yang diputar-belikan oleh pihak British, terutama perjanjian Kobold, Suranjaya Kobold dulu, penemuannya, ada yang tidak terima. Apabila saya menyatakan bahwa, hai bangsa Bajau Suluk, kita ini telah dianiaya, hak kita telah dinafikan, sejarah tentang bangsa kita telah diputar-belikan, hal ini pun turut dilaporkan. Jadi tuan-tuan, salahkah saya memberikan idea-idea dan menyatakan pernyataan-pernyataan yang benar? Hal-hal yang saya nyatakan di semua 11 video tersebut adalah hal-hal yang benar, tuan-tuan. Saya tidak akan berani untuk mengutarakannya jika saya mengambil fakta-fakta yang bohong. Semua hal yang benar. Tapi biasalah, tuan-tuan, lumrah alam, resmi dunia orang cakap. Mustakbirin ataupun pihak yang berbangga dengan pembohongan, berbangga menyembunyikan kebenaran, akan terus-menerus berusaha dengan segala kekuatan yang mereka ada untuk menindas atau menidakkan kebenaran. Dan sebaliknya pihak mustadhafin atau pihak yang memegang kepada kebenaran, kita bukan mau membiarkan pihak mustakbirin meneruskan ketidakbenaran, tapi kita tahu justru bahwa mereka sedang berada di pihak yang salah. Tidak apa, kita pegang kebenaran kita ajak mereka 1, 2, 3 kali. Kalau keempat kalinya mereka tidak juga mau mendengar atau mengikut, itu hal mereka. Kita sudah terlepas daripada dosa untuk tidak menegakkan kebenaran. Itu lumrah dunia, tuan-tuan. Jadi, kepada rakan-rakan saya yang masih setia bersama saya, seperti saudara saya Zuaib Hadi, saudara saya Nasir Nasir, serta beberapa nama-nama lain yang tidak saya sebutkan, seperti saudara yang saya tidak akan lupa, saudara Roberto Razak Junior di Sandakan sana. Saya sangat berterima kasih kepada saudara-saudara sekalian kerana telah bersama-sama membantu saya menaikkan channel yang serba sederhana ini, tuan-tuan. Mungkin dari segi jumlah subscriber kita tidak sehebat mereka, tapi saya akan pastikan kualiti idea yang saya berikan itu sentiasa menegak, orang cakap, tidak mendatar. Kita akan tambah baikkan dengan bantuan saudara-saudara. Memandangkan channel ini sedang bermasalah sekarang dari segi link, jadi kalau saudara-saudara mau atau rela membantu saya, sanggup membantu saya, silakan di-share, dan di ruangan share tersebut nyatakan bahwa channel ini cuma boleh diakses dengan menaip perkataan Malaysian Respond dengan 2 tanda seru di belakang huruf D di mana-mana ruangan carian di YouTube. Hanya dengan cara itu, tuan-tuan, saudara-saudara boleh menonton. Walaupun notifikasi loceng ditekan sekalipun,
Pembenaman ini mungkin mengambil masa sebulan atau 2 bulan. Jadi tuan-tuan, saya harap saudara-saudara sekalian bersabar. Saya tidak akan mengalah. Saya akan terus membuat konten-konten ini tuan-tuan sampai ke titisan darah saya yang terakhir. Karena apa tuan-tuan? Saya merasakan 2 hal. Pertama, saya terasa terpanggil untuk membela bangsa saya. Saya terasa terpanggil untuk menyatukan suku etnik saya di Sabah semuanya tanpa mengira kaum. Kerana kita sudah sekian lama tuan-tuan dimomokkan dengan politik pecah dan perintah. Itu hal yang pertama. Kedua tuan-tuan, kerana saya yakin, seyakin-yakinnya bahawa ide yang saya berikan adalah berlandaskan kebenaran. Nilailah dari segi agama, nilailah dari segi moral, ini semua adalah kebenaran. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sebelum itu, kepada pihak-pihak yang terus-menerus mau membenamkan channel ini, mau melaporkan, berusaha dengan lebih giat lagi. Saya tidak halang saudara-saudara. Berusaha dengan lebih giat. Secara moral sebenarnya saya sudah menang. Saya sudah menang karena ini menunjukkan bahawa kalian tidak gentleman untuk fight face to face ataupun by comments. Assalamualaikum sekali lagi, salam sejahtera sekali lagi. Sampai jumpa.